Belik hoina yumda hannabagi hainerakpado Daniel di hidak sakhibagi mayaina tumthakhiba matam oire. Isan masadi haudoktuna chatlagi hairamba pambani adubu mabungna adagi leiriba anidunasu madogi wa panadabaduda haiba ngamdre. Kona amuk lake hairamaga hankre nganbasu hidak langthak leigadaba kaikai mana tawrami. Pung mangaga tasilapa dawaiduda chak puraga lake hairamaga halei. Nganbana mayumda yaurapada mama ibema thabadu cha ising thongdaba makhai sofaduda makhong sangna tingthoktuna leirami. Mamagi fibamdu ubada magi kada changbagi mahutta mamagi manakta oina changi. Hakjang ngamdabrima. Mamadu khungde wakhal amada mangduna lei. Handak maraksi mama ibema thabasi wakhal kai hina nungairamoi haiba machanupadu khanglamgani. Mama na ngasi tawriba matawsisu machanupadu mathwai nungaite. Ima, kaidaroge habane. Mama da mamito ayengba amada yengduna lei. Nganba mamagi masadu paiduna. Ima, thaba ikhang khangna masada yengai. Kaidaroge ima. Thaba tapna hogatuna makhongdo yanthaduna phami. Halak labra. Mina hangbadi khumde. Kem tawde. Chocho, phiga hongduro. Hakjang ngamdabro. Karim tawde. Hairaga, Fiji dun mamitu nantui. Ngan mamagi lingzum the gonduna. Kaidaroge habane. Handak thogliba. Honglatliba mayamse. Aina kari lalu bagino. Ay siguba mayamse pamde. Hairaga, mapi tarak palipte. Ngan mamada haifam khangde yengi. Ma karamna mama asibu themgani khangde. Mama na wari bupumba ma khangbani. Subnagi, mamagi lingzum the kon badu natana atopa kari tawni khangdri. Tha ama helaklabani. Lo ongbagi matam lepna gadawraba. Aigi imahuduna. Wapam marang amata khangdaba makai mangkibado. Thiri di hairak. Lo ongmata pangbagi wadi haidi. Somda asu wariba matam sida. Asomda su awaba muktar. Kari matawno khangdri tawribase. Hairaga, mabuni inung nungsina kapagpani nganba kari mata haide. Kari pattaba leirabano. Amukta yengludaba yaridawri. Mama na pamlibado adum tawsirasanu khanduna. Yai yade haiba wahai ama hairudri. Ay hayeng magchatke. Laitin khoiramlaga dasasi phani. Adu natriba phawbadi. Lepa kauba leiroi dawri. Hoise, imana phani khanbada adum dawro. Ado chai singam da thonglo. Haiduda mamagi makhudda paiduna chingkhali. Chaka thongning deda. Ngawi dina side. Chadana topa yadoribo. Ngasi nongma khak chara helasi. Hoi, ekhoi helasi. Ado anabagidi thongdaba yade. Laoba, hawlo. Thaba tande mandi hagutuna. Ngasi hinja kaya hauri dawri. Wathi dawunu ima. Anaba saba yarigo. Nangna thongu laodana. O hauri khanbaini ima da thongu aido. Nangna ngamnaba thongu. Noong mata aigi mateng pangbinaba kanamata leikti. Ngan mamada sor thingba makai yengi. Thaba mabukni nungsina machada wakatlambadagi. Isawromda onsinkri. Isahanupi amatasu aigi tamlamdaba. Isahanupasu mapasu aigi mateng siki amatta pangbiba nataba. Aine warona tharaklabani ai. Ngangna chakhomlomda changki. Nganba mamagi maikei yenglaga makhut ani poketu humduna ngahakli. Adagi masu magi kada changlaktuna phamungda longna tai. Phone lok hangduna mana kapkhiba photo singdu yengi. Maithongda nokmi su tawri. Namituda thokhiba mayamdu mari ningsingai. Mamitam no isinki. Leikol amani. Lei makhal suna sani lei singdugi manam oina yamna nungsiba manam amasu namlei. Nupagi figure ama chatli. Makhut ani khongrao poketa humduna. Nupadugi mangwaida kitang laptakna nabi masa ama. Makhutna phandonglaga chen chongduna nungaina sanari. Lei singdusu makhutna paiduna maithongda minok ama nokli. Yamna penchana nokpa minok ama. Makhut khatuna nupadusu kauri nokpasu lepte. Nupadasu nokmi nupisi manakta changsilli.
Nabi masado phat amuk senthokhi. Laknaduna lao dada lao kusin sen gano habane be chini aidi haiduna nungaiba sangsar amanda lei nupaduna nubi sigi manakta sangsinbani manakta yoba sungam ngamde makhuda tingthokduna lao mi be magi pemlu tade adum nupadu bulaknaduna cheli tung hanhanduna lam henganuda ngai khoba dada nang tanabda wareba phajana jaseba Magi bem lam henbida lepa kawa leite asum chatkibana magi bem do chawarba kom amada dasinki bem nganba phuk hawgali ngaihak tum tharuba adada uriba singadada hena wakhan nungai hendre mabu phamduna mangba yaba mangduna lei aduga mamaidu amuktang nathai adagi phamungdagi hawgaduna chakhumda mamagi manakta lai hospital da puna bachak hablami dress ka amata hongdrabra nangna khara su dress hongbo pai iruga amata ludabra khangdi nganban thawa sadana iru ludabaga kuirada thaba masada khangeng yengli kari no haise maiga brush tawbada tari baduna lore cream ga taibra taidabra kaure film kumlam daida loss oirena kaplaga dileram ganu ko film ga kumaroida film kumlami haibaga kaure aise hauze Samu makhong da thong ba bora thiba mini ma thiba sei nganglaga ne adum layuna director khaida haikre film dagi pothargen nangna kumba hauram laba film dadi kamai taw batare thoyi masak to yini laglaba kan doina bakha tawrgi haikre adubak haikibro nang haida hairam dong midani ngan badi haiki mina nuksi tabada loiram lani imagi bongana Moina nuksibaga nuksidabaga kem khenade ingonda aise moina thapa nate aina ngangning bangangni ngangda tokani aina kumina ningba mi kumni kumina ningda tokani thoido masak to mukhana yengning aktradi adu su tok tori bani mama masando awabu wakhandagi kitang lapthoktuna awai akhung hek tongni daja sida namong napida phalong na phangadi ai mayumda gamta thamaroi aidi hana haija horisini Amukta phangkhone nupa thongna nangi nupibu thiba phangdaba numit masingdaga natri thada laklabani khanglabra kuire phangani purak tawrabani adamana khangdokhibagi amuk lotkibe wani nang sak saraga sakhronga sidi yarani halaga wada loina haiba nangde hai ngasidi sakhidaba yaroi horen halabada hidak tap taba makai thaklaga amuk lake haibro nangi nagul chap chana ina khanglabani Nahan kay thengna adum sabagi ngana chak sabado chak sabi yade doini nang bun nom ta chak sabro ha phana thenglasu nang chak sabro nom ta yumgi sang thi nongai na sabro hai nata tawnu nang chak sadana sakhiba sukya yaroi ko os khoi ma se suk amni chau tawri si kaigino ngasigi numita khoi banaga khana hobiram bjalo na pa na ingonda nom ta khana haude ko Noi gumba choi thi choi khatnate adudi kari ge ngon don sin birino kari on sin bano chak saw haiba sibu nang na asuk yamna yekna boina khali ba sibu kari gino hai chak saw hairaga macha gi sak pu khamdu insili chadana sakhi ba sukya ya reko nang ngan ba mama ga manaba tan bagi chaning drasu chaning dana dining chair am sing thoktuna fammi aduga bawl amada habli ba ising duda makhuto hami aduga sak sa ba hawi Thaba nokmi masana sari badu yengse ngan ba mama da yengna jari adu sak tu ningthina saraga ne chatkrabadi aisu wakhali yangi dana ngasidi mahausa khara wali imana isau langlaga thoningdana thongbagi kaino hairaga hawati torakpadada hai karino phamkho pukthali karigi thanba na hanki sadaba singdo ngasi loina phugatlaga sagadabani ngan ba mamit mana chap yungduna Karino ima aibu bimlo bim oigira ngan ba oigira kayam yame nangna sang jang mangkhani base laina thadarakpro chak tu nangi damakta ngasidi amukta tawdaba ma ongda isau yamna kanna tawkhalei ngan ba pakhatba mabu yarakle mamagi matawduda chak chaningdrasu chadaba yaroi puk thalasu cha khona isana yadrasu yadana namsilak to male namsan dawri bani hausi
Ai matum yum da cha dum char adumadi tawrganu ko ima ibani ngangnaraga leiringai pungsi thengdokre ai hospital chalage ngai kho ai su yawgi hayeng oini yawduna ai sibu noigi yumsida suru suru nairaga adum nairo hairo magi mama se ngasi karino matawri khanduna waga haijarudri mana tawningba tawjarasanu khaladuna tumina lehori mama do magi kada changki nganba mama leiringai wari khara sanaraga leirabasu mama hek thokhibaga tumina amuk lehori asumna matam khara ama hokri haina nungsina mangkhibase tha ani pharakle ayukni lahidu chapuduna ibemhalgi manakta lai mana ibemhalgi phamungda janglakpada ibemhal tumaga leirami kankhaldu haidokna ine ai lai yaga singdoklaga cha thaklasi ngasi nogi naya nupado lakani athuga koithoklusi kari lam chatningi habado hairo loiraduna phamung machiduda phammi ibemhalbu nomi ine pungsi thenglabani ngarang tumba yadabairo hauju phawba hawgatribasibo amuk hawgatuna machin sengna silangai ine lahi ibemhalgi phaijubtu singthoktuna masadu ta pairubani pung ing laga leirami lahi mamit haifet langthui ine masadu soi lauki ithak thakana ine thawai yauramdri ibemhaldo masanu pibu ngaiba ngamdraduna chatkri lahi kappa horakli masadu thak niktuna mabukta yebliba phone tu lokthokduna makhut thak nipa makai nganbada phone tawi dadanganba si khak hairaga kapthorakli nganba pakhana lehi kaidaroge ha kai kapinoba dadanganba ine do hairaga kappaga leikre nganba hiptuna leirambadagi phuk hawgatuna phingna ima kaidaroge wadu singna hayuse ima anabe henjinbro lehi wa ngangba ngamdri masadu phungat kibana sol fawba wana honduna lei nganba maphiga hongdaba makai table da leiriba gari soda ta paiduna thorakli phingna gari da thoba hawre phone da onsinduna su lauksili lehi ayam thru lage ine do aina kauba tada ine aina brush tawraga cha thaksi haibasu ma kumakte nahan khaide adum taabane aduga masado nganba phingna hojuma yausilage aduga kwando yamna phingna kai aduga mapunsigi amukta thawdaba maongda speed to yamna kanna thawduna lai gari da thawna mamita uribasi bem magi bemna soidana mabu waraurani magi mamabu kanba ngamde haiduna mamita mabi omaktuna mamito maseng warang oina urakli madudagi gari do mathong maram khangda thawba horakli asum thawrambadagi gari do lambi mataida ingna tamna maral leijada haujeramba u achauba amada thomjinkhre loinana nganba mamitamna uisinkhre pungmamkhre asomda leihina nganba lakpa ngaina mama mapa se yoksilaklabani adubu nganbadi yoksilakpa ngamkhidri phana kuina di ngaibani lakmandrabada phone su tawi chati pairakdri ahan singduna tawduna ibemhaldu mai thakre lahi mayumda hande magi bemgi ihang hanglaba kanasu leitraba yumduda tumina ungduna family mangol churi eduda kapasu liptema thamo yamna sokrima ine beblaga ai kei kumai bano hanjin sonduna kapi aina kanasu kanba ngamdi bem su thiba ngamdi ine masu kanba ngamdi ai sikem kanadaba mine nangga su kuina tinarakbagi kanaba matal hendre ai lale bem ai lale ine mamana
ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯂꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯥ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯦ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯦꯂꯤꯛꯇꯨ ꯂꯩꯍꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯂꯩꯍꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯦꯠꯊ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯣ ꯗꯠ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯒꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯗꯠ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯕꯦꯂꯤꯛꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯈꯣꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯍꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯏꯆꯟ ꯃꯆꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧ ꯂꯩꯍꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩ ꯂꯩꯍꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥ ꯀꯤꯗꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯝ ꯀꯤꯗꯦ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯒꯦ ꯃꯗꯨꯏ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯏꯔꯦꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯎꯔꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯩꯍꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯕꯦꯂꯤꯛꯅ ꯎꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯝꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯀꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯎꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯦꯝ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯆꯠꯄꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯕꯤꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯒꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯩ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯆꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯥꯡꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯦꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯎꯐꯛꯅ ꯎꯗ ꯅꯞꯄꯒꯨꯝ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯃꯁꯨ ꯅꯞꯂꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ